Kinuna ni Jesus kadagiti tattao agraman dagiti adalan na. Adda kalintegan dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti pariseyo amang ilawlawag ti linteg ni Moises. Isot gapuna atong palen ken suruten nyo amin nga ibagada nga aramiden nyo. No pay kasta deyo tultuladen dagiti aramid da, tadida aramiden dagiti isursuro da. Pabaklayan da dagiti tattao iti nadagsen a karga. Ngem di damet tumulong nga agawit. Amin nga aramid da aramiden da tapno makita ida dagiti tattao. Kitain nyo ti kaakaba ti nakaisuratan dagiti paset ti nasantuan asurat kadagiti muging ken takyag da. Kitain nyo ti kagayad ti barayuboy dagiti kawesda. Magustuhan da dagiti katanukan a lugar kadagiti piyastaan ken kangrunaan atugaw kadagiti sinagoga da. Magustuhan da ti makablaawan iti publiko ken maawagan iti maestro. Saan kayo apaawagan iti maestro agsipod agkakabsat kayo amin ket may maysa ti maestroyo. Diyo awagan iti ama ti si asino man ditoy daga agsipod ta may maysa ti amayo sa dilangit. Saan kayo met apaawagan iti Pangulo, tati Kristo laeng ti Pangulo yo. Ti kangrunaan kada kayo masapol nga iso ti adipen yo. Ti si asino man amangitanok iti bagina maipababanto, ngem ti si asino man nga agpakumbaba, maitanok to. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Congratulations kadagitay nangabak. Kalangan mga condolence kadagitay naabak. Better luck next time kung natayo met tadi nang tukat ko namet kanya-kanyang oras day takin panawan niya. Katay parbangon. Las 4 sa tatay bimabaak mapan aglulwalo. Kada prayer room di jay, sirok ti jay anti opisina. Agkarkararagak kalpasan ti adoration, agkarkararagak. Anya nga tada apo ti sulsul barin di panunot ko, ting-tingitingan na, agir irwar ti inspiration ko ma. Pagpampanunot, no anya ti mai sermon, maipapan iti humility, kinapakumbaba. Tati topic na dagiti maibasa tayo tata, kinapakumbaba. Kinabayaga kon nakadado nga distraction agtrabaho ti kalaban. Nga talagang ano daytay agfocus ka kini Apo Dios nagado nga ited ti kalaban nga mang-distract no laeng haang ka nga makapokus. Idi kuan madlaw ko aslawan sumrek awam laengen. Kay karigatag ti agpanunot awan latta. Kay di ko ang kunak Apo anya ti kayat mo ayang amin nga ibaga kadagiti tattao. Kasarsaritak ni Apo Jesus ay Blessed Sacrament. Anya nga min ayat kayat mo nga ibaga kadagiti tattao. Kasla naman imparupa kanyak nga kunana nga apay gamin nga sika. Bayam asyak. Kaslakas jet imbagana niya. Apay gamin nga sika apay nga ikarigatam nga aramiden. Bayam asyak. Agpay suman kakabsat niya. Humility nga rudji topic. Napanak nagtukaw di sangwanan ni Apo Jesus, saak agaramid, saak agpanunot, tinunyat isermon ko, haan nga tanga madidayjay. Humility, in submit ko lata kanyanan, in submit ko kumakanyanan, taisunan ti agprobleman, which is, adda apuntos na. Bayam ang isunat ag trabaho, bayam nga siyak ko na nakaslakas jeti imbaga na ka. Un ngagpaiso kasla naglawag pay di jay panunot ko kasla na ikat pay jirigat ko nga agpampanunot. Tabay ak nga ni Apo Dios ti agaramid iti dayta no nya ti kayat na nga ibaga kada kayo tatta nga aldaw. Kati topic na kinapakumbaba. Maysa kadagiti karigatan nga aramiden tayo a tao kinapakumbaba. Nagariing kay pay? Ti karigatan, ti may sa karigatan nga aramiden ti tao, agpakumbaba. Humility is one of the most courageous act of a human being.
maysa akaturidan nga aramid ti tao ti kina ti agpakumbaba. Tanarigat ti agpakumbaba. Narigat ti mangited ti kinapakumbaba. Ngamin adda kinapakumbaba, addadtan ti forgiveness. Kasurot nandi jay, kasla ko man nagriri kayo, nagsubang kayo, nagtinangsit kayo, natatangsit tay nga rod. No nasaktan ka, no nagpakumbaba ka, sumurot ditan ti pamakawan. Kayam ti mamakawan, narigat ti mamakawan, nalaka ko na tayo, nalaka ti mamakawan, narigrigat pa ila pakumbabahan. Hindi mo no nag-apa kayo, pakawan mo, napakawang kan. Nagpakumbaba ka, ay ditam. Addan tulaal daw mo, napakawang kan, addan tulaal daw mo. Kay tatantod takarasayan ti tugout. Itaan nyo, narigrigat ko na tayo, kaya tayo makawan ngam, di agpakumbaba, iso ti karigatan, maysa akaturidan nga aramid ti agpakumbaba. Apa yang amin? Di jagamin ka pokawam di bagim, pokawam jay kinasi asinom, pokawam di igom, no day nga nagbatit nga igo nga, adda kada tayo ngam nakadakdakkel. Pokawam ta dignidad mo, sino nga min timang patangsit ti tao? Sino timang patangsit? Ang dayay, tika nya naganan tika baliktad tika pakumbaba ketangsit haan? Kasano ti tao nga natangsit? Dete na nga to kiday na, haan nga kanayo na kasjay. Sungor nyo kung kunak kadagitan nino, ag-drawing kay ti kiday yaw, patatuan nyo dete kasla kulaawon, dete talaga nga kwanta na tartaray. Ti tao nga natangsit, no tilakit kitaan na iti kabsat na kadagiti kamalina, kinatangsit dayta. Taapay, biro kag ti kamaliyo, ta ibagak nga nadaldalusak haan? Apay nga biro kag ti mistik ti dadduma, ta ibagak nga nalinlinisak. Apay nga biro kag ti pagkapsutan dagiti dadduma, ta ibagak na nangat-ngatoak. Kinatangsit dayta, no haam mo nga maapresyar, tilaing, siglat, talent, sagot ti tunggal kabsat mo, tila makitkitam kamadi, natangsit a puso daytan. Natangsit a puso daytan. Anya timang patangsit ti tao, siyempre, adasan ni kwak. Nababa na ang sika, nangangato mo di balay ko. Di mo pa'y makita, nagbalay ka, napinta sa mo, inaladan tinangataw, makakita, anya logic na nga rod day jay. Nagmasitas ka, nagado, awang pa'y pastor kang, baka agtakaw da. Anya nga rod ti logic na day jay. Na, Facebook la makakitan sanikwa, adal. 2 years ka laang ti kahalis, kasyak. Huwag nga rod, nga to adal mo. Ngamayan na tapusom. Sanikwa, position. Habon, nyaki din aya. Uri dagiti agtutubo ka. Apa, lumabanak man nga kagawad. Taapaya, for a title, ngamin dagiti kakadwa ka lumaban da amin. Amom ti araramida, basta mo't damot kampen ko mga bot, kagaw, nagado ka ng arte mo. Everybody wants a position. No mabalbalin da tayo mo't iti community tayo, no mabalbalin at the position tayo amin. Tapno ami jo kwamet. At nga rod may sama nga amok mga kankansyawak, mga barkadak mo. Apo, tanod nga rod isuna. Nagpingat nga mga kampanya di manok na nga kapitan apaya, barbaring siyak tumati ag chip tanod. Ultimo gayam chip tanod pag innagawan. Kidi mo ti chip tanod kuno day tay. Sa bagay adamo ti adamo dagay tay tanod nga ori addaga apa di damo maiturod ti mapan. Nakita ko matanod no dito daga pa ka pandagdip pa tapno ijay dan nga mapakulan. Nga maamot kano daduma adda posisyon. Kayat tay amin adda posisyon. Timampay ka gurgurak nga dengdenggen ka dagiti paspasurot ko man ni kapitan wenno di kagawad. Pinton na nga bak di manokdan ka kasla isuda siyak tinang ibagbaga ngamin nga siyak tinang kampanya kasla ison ti kapitan. Anya laki din aya.
Kadagiti ti mangipatangsit ti tao. Dagiti ti mangipag-agbalin nga na pagpanakkel di puso ti tao. Dagiti ti mangguyod ti tao nga agpangato. Iso nga, no kaya mo ngumaton, ala, di mo makita ti laing ti dadduman, kunana ti maikadwa nga maibasa, agtrabaho ti Diyos kada kayo amamati kunana. Kaya na nga saon, every individual at the gift, at the sagot ti Espiritu Santo, at the talent tayo nga awan ti dadduma, at the laingan tayo, uray man nagbasol tayo na pagbabawyan tayo, maikari tayo, basta at da pamati tayo, pagbabawyan tayo, di basol tayo, nubigbigan tayo dayta, no makitam ti laing ti tunggal may sa kinapakumbaba dayta. Ngam na ti pa nagkitkitam ka dagiti amin nga tao kintilubong ka kamali kasi kala mayat. Diyos ko, umuna ka, nagtayab ka, ning kadilangitan, agur-uray king kan, agur-uray dagiti angheles nga mangpalakpak king ka. Kinatangsit dayta. Awam man la ma-appreciate mo nga nasaya at isabali, di ba nang ibagbagin, nang ipagurup mo kasiksikala na lintag, Allah, amin tayo, akad da paglaingan na, haan? Amin tayo, akad da mo pagkapsutan na, haan? No talagkit kitat sa baliti, kamaliti sa baliti, sa bagay kunada, nalakati agipapan, no? Aramid ti pagi? Siguro. Baka di makit-kita mo, kabsat mo ka, agrip-reflect lang niya di nagyanta unag mo. Apa yang ano, at makakita ka ti baro nga bag ka, masasair ka, nangalaan na nga ta. Api ngagsaksakit na ka mo nung baro tabag na. Siguro no si kati adda baro abag na iso nga agin uuya ka. Kung kanam tap no makita da di bagmaw para mag. Iso nga no apay nga makakita ka agsaksakit ginakam mo kaya na nga sa undad to'y unag dayjay. Siguro no si kati addaan para magkahan. Kita nagbibidyo okay data agpa-birthday da jay. Diyak amuno niya da pag-birthday sa pusan sa. Awan mapa-birthday maayat mo lang nga bumalis ka mata, mairi-irita ka, hamag ka nga jira, hamag ka nga di jay ngiwat ti bidyo okay di pa ka iri-irita jiragsak da, di mat? Apa nga nagragsak da? Tipos ko mamot. Hoy, da kayo nga umapapal ga tangsit. Pag-birthday mo talutiit mo, kan kanta ka amay-maysan, awam mo mayat nga umay. Di ano dadduma, di gamin panangkita ti dadduma, ag-reflect, no anya di unag mo. Iso ano ti makitkitam kinikabsat mo kamadi, something wrong inside. Adda madina. Hiraam ko madiyagasawa. Nagkamali di may isa, babae or lalaki, no tinakamulan ke kinatangsitan sakit tinakamon ura ikarkarigatan di maysa ti agbaliw narigat taapaya sinno ti mangblablak di puso haan nga di aramid di nakabasol ti ti ura agbalbaliw narigat apaya isinno mangblablak di puso adda na imula atangsit ngam na adda kinapakumbaba nayunan na ti pamakawan maurnos dayta ti mangblak dadtoy. Iso nga rod nga no daddo man adda nakita mo ka no imagine na adda makitkitam ka mairita ka. Something wrong. No adda ka trabahoam ka agkatawa ka masaktan ka. Kunana ka. Imbes nga makipagkatawa ka tangsit dayjay punasem ikatem, warwarem, bigbigam, kas pangarigang kuma, tap nagbalbaay, tap nagbaliw di jay pusom, umuna, anya di jay kinapakumbaba, anya ti kinapakumbaba, no bigbigam, anang runa, itinadyusan nga panagbiag tayo, no bigbigam, nga kukwa amin ni Apo Diyos, kaawan ti kukwa tayo, dayta grasya nga naawat mo, no naparaburang ka, damor nga parabor, damor nga agpakpakumbaba, haan nga misuse of talent, treasure, and whatsoever, isot mang patangsit king ka. No pinaraburan na kati adal ka, napagasatan ka, damor nga agpakumbaba ka.
No misuse of education, ay apo, kabutang tilubong, position. Nanikan na kati position. Bigbigam nga regalo na. Kinapakumbaba dayta. Iso nga bigbigan tayo amin, apay kami nga aglulwalo ka, saludsod, apay nga aglulwalo ka. Hanyo tultuladin ati, luwalo di pariseyo nga dinilaw ni Apo Jesus. Nga anya ti kunana ingato na ti imanan agyaman nak apo ta haanak nga kaslakin ni kaabay ko kunana malagip yo dayjay nga Biblia ani pasit imbaga ni Apo Jesus. Adda makalagip awan. Anya ti kunana ingato na ti imana agyaman nak apo ta haanak nga kasladay ti kaabay ko agtatay tingak agpaspas tingak awan ti masaksaktak awan sinasaur ko. Di ka abay na nagparintumang di na pa'y maiyangad di ulo na pakawanan nak apo managbasol kunana kakuna ni Apo Jesus sino ti dinangag ti Diyos ti kararag na dayjay nakaparintumang haan nga di mangipaspasin dayaw natangsit ti puso na apay nga agparintumang tayo apay nga umay ti agkorno ngamin bigbigbigan tayo nga amin adda ti Diyos ana nga tungem da tayo. Umar-araraw ti bendisyon ken grasya na kunana di opening prayer tayo. Apo no awan ti panulong mo saan kami nga makapagserbi anapudno king ka. Iso nga no dayta panagserbim, dayta trabahom, dayta panakilangan mo ti tattao, no haan nga guided by the grace of God, no haan nga babaan ti panulong ti Dios baka bukod mo nga panulong. Iso di personalom amin at trabahom, panangidaulom, kasla si kalatan, haamutan nga naggapukin ni Apo Diyos, misuse of power, misuse of position, misuse of talent. Kinatangsit mo laeng dayjay. Isugarod nga umay tayo, umararaw kin ni Apo Diyos, tanapakumbaba tayo, agpakumbaba di puso nga dumawdawat ti grasya na. Kagaputan na ba napakumbaba tayo, haam mo ang trabaho dito'y lubong, timang husos gakin ni kabsa mo, haan? Nanipod na iyanak ka, tila birbirokam ka, ala, judgmental tamatam. Ala, agbirbirok timadi. Hadda nga taragsak tayo no kasjay? Awan. Nya kunana di salmo responsoryo? Nawampay makalagip niya ko nanay salmo responsoryo nagbasa. Kita madamo may isa nga na nakaikabisa di sa pila na abak akagawad mo. Nya ti kunana ken kaapo addatal nati. Amuyo mo gayam. Nohaan mo nga bukbukudan, nohaan nga dagitay pagkamaliti daddo matikit kita, nohaan mo nga personal ti mission mo, no isubmit mo aming kingkwana, uray pa no kas ano kagulo ti lubong, kas ano ti bomba, ti kalaban iti lubong mo, addatal na iti puso, iso ti mang pagtal na kada tayo. Taapaya, namnamaen tayo, nga by His grace, iti grasya na, makapagserbi tayo latta asi pupudno. No adda grasya na kada tayo, kunana nga rod na awan panulong mo, kunana di opening prayer tayo, hang kami makapagserbi asi pupudno. Iso nga no awan ti grasya na, nubukbukudam dayjay pa nagserbim, awang grasya ni Apo Diyos, iso dayjay, awan tal na ti puso. Ura inya mapaspasamak, no adda ni Apo Diyos kada tayo, adda tal na ti puso, ang rebyon tayo, umuna, kinapakumbaba. No bigbigan tayo, nga kuko amin ti Diyos, simbolo ti kinapakumbaba. No mabigbig mo, tilaing ti tunggal maysa, kinapakumbaba. No tikit kitaem, kabukbukudam, tikit kitaem kakamali ti dadduma, kinatangsit dayta. No ibagamon nga tinagikwamon ti misyon nga inted ni Apo Diyos king ka, kinatangsit dayta. Kitaan nyo, kunana, tingita, si asino man ang mangitanok ti bagina, maipababanto. Padasem ti agpangato. La agpos kayo, tumangsit kayo, kitaan nyo, nagado ti mangso dal kanyayo. Ngam na agpakumbaba kayo, ado ti mangitanok kada kayo. Si asino man nga mangipakumbaba ti bagina, maitanok to kunana. Kunana jay beatitudes, jay panursuro ni Apo Jesus.
Nagasat ti tao anapakumbaba ti panagpuspusa na takukwa na ti pagarian ti langit. Kukwa na ti pagarian ti nagtanok nga sao. Kano adda humility tapusom na adda kinapakumbaba tapusom kukwa mon ti pagarian ti langit. Numariinam ti kinapakumbaba agparintumeng ka nga umararaw king kuana adda pamakawan kini kabsat mo kukam ti pagarian ti langit. Ngam no natangsit tapusom jak amon o sini akin pagarian ti kukwa mon. Nga ngatom takiday mon, pagtubom ta sara mon, pagtubom ta ipos mon. Nagulo a puso daytan, ala kakabsat awis ni Apo Jesus kada tayo. Awam mati mabalbalinan tayo no awan ti grasya ti Dios. Awam mati kabailan tayo no awan ti grasya ti Dios. Amin amin kukwa na no mabigbig mo dayta kinapakumbaba daytan.